Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Kowa ya gani ana jin matan wani abadu keleke ababunaya ababuwa ababuwa dolopa dolopa. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Kowa ya gani ana jin matan wani abadu keleke ababunaya dolopa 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 dolopa. Malitanguwa kabudan lala. Ana jin matan wani abadu keleke ababunaya ababuwa dolopa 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 dolopa. Dolopa dolopa. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Kowa ya gani ana son matan wani abadu gadage ababunaya dolopa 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 dolopa. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Kowa ya gani ana son matan wani abadu gadage ababunaya dolopa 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 dolopa. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Malitanguwa kabudan wanjabili aba. Kowa ya gani ana son matan wani abadu gadage ababunaya dolopa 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 dolopa. Wumsim je wula. Ai, ma wumsim ŋuna ka pa ti ti ku kpimi. Hua. A ninsali ŋun dee bi kpi to a mi mi wumsim baya. Binshɛɣu din gbaagi dee ababu n zaŋ kpɛ dee polɔya fɔŋ n yi polɔya fɔŋ n zaŋ kpɛ sakasaka n yi sakasaka n zaŋ labina tishiɣu n yi tishiɣu maa n naan tiligi labina dakurili ni n yi dakurili ni n bahi zaŋ kpɛ dee Dagbandabba fɔŋ. A tiba la. Tiba ayi nyaɣitib. To zuŋɔ din lobo maa biɛla m-bala. Tɔ. Ɛɛ Ababu bɛ yɛn yiɣisila Alhaji Alhaji Yahaya Idi chairman bɛ yɛn yiɣisila o kuli maa. N lahi labi maa lɛ. N lahi labi maa lɛ. No A wumya? no bia n-yi Nigeria na yaa. Wumma chaɣ n chɛ ka yɛtɔɣ shɛli. Dagbaŋ mali lunsi daa bi lahi ŋmɛra, ka lunsi bahi yoli n-chaŋ tiŋ hal yɛn ku bɛ maŋa. Bɛ ni ti ku m-mali di, bɛ ni ti ku n-daai Dagbaŋ yɛla ŋɔ maa n-na zaŋ taɣi maa, ka lunsi ka bɛ yiɣisi, a ku lahi nya luŋ yaa, di pa shii je, naɣila kom beni. Dinzuɣu yaa, chairman kuli ni yɛn mali ŋɔ maa yaa. N gba ni da kom bɛni. A gba ni da N gba ni da kom bɛni. Bɛ ni da shije. Man na yɛra ni wɔɣira maa kuya maa ŋuna a nya ti gonde ni ŋɔ maa shee ti ku lan nyɛla niriba wɔrinim zuya. Ka biri na sa Alhaji Mera kuli ŋɔ gba bɛ di bi kurigiri li ka di labiri maa daa. Wumma. N kurigi deei Sɔfati Gwen gba kuli maa yaa Wumma ka di labi mali. Wɔɣira maa to Alhaji Vice ka n yɛra ŋɔ to Vice Lidira. Lidira Lidira ŋun ku yili ŋɔ ni yaa. A gbuni yi bi kpe maa, to nyin di daa di miri nimaani. To n tasibaha Dimma maa mini varvari maa zaa daa n bela ni. N tasibaha zaa nyɛla yiŋɔ lan ŋɔ kpibu. ni o kuli malibu Naawuni ni ku o. Naawuni ni ku o. Yawɛ daa yi kpi ka kuli yɛn mali ti gojanim ŋɔ mini lunsi ŋɔ ka ti gbaɣi n-woli maa. Ŋɔ din bi lan yɛra, Man ŋuna biɛhigu puuni man ni je so kuli nyɛ kaman ŋun ka liɣiri faralana. O ku yili yi chani di pa saɣi yaɣira maa ka bɛ ku yɛn zaŋ na ti yi zaŋ yi nuhi chɛnchɛ li ka deei binyɛra maa chɛhi maa. Naafa shɛba gba be ya ŋɔ bɛ bi maani kuli. Bɛ niŋ maa bɛ ŋɔ Naawuni chɛli ba. Naa bɛ kpiya ni beni zaaha zaɣ yiŋga m-bala. Zaɣ yiŋga m-bala. Di saha di Makka ni m-bala maa. Ɛɛ ti ni pirigi liɣiri maa bee? Woi, awo mea. To. Awo tim ti naŋgban yinga. Amin, amin, amin. Eh, yisi na ti gahim kuɣu bihi ŋɔ tima. Kpɔŋ ŋɔ na. Nyam din timsi na. Eh, eh, kɔbiga. Pihinu bɛ eh, kɔbishii ni pihinu bɛ ka di pahi kpe. Eh, pia bɛ ka di pahi kpe. Eh, ayi bɛ ka di pahi kpe. Eh, eh, pihinu bɛ ka di pahi kpe. Eh, pihinu ka di lahi pahi kpe. Eh, deba. Yiɣisi na. To, ŋun kpalim. To, tia. Naawuni niŋ a barika niŋ. A ni deei dimbɔŋɔ. Din ka a piigi o din ŋuna. Ŋɔ maa n dini m-bala, deei dimbɔŋɔ. Man nyɛ din daŋ ni faabu. A deei maa ni ni wula ka man nyɛ kpɛma? Wai, n di wahala yɛmba naayili maa pam. Ni wula? Kɔbisi yɔbu ni pihinu. Kɔbisi yɔbu ni pihinu. Kɔma chɛm lunda ya. Da kpɛm lunda yin ku shi kpɛŋɔ chɛla chɛli ka wum. Da kpɛm da yin da kpɛm lunda yin ku shi kpɛŋɔ ŋɔ. Bi kuna ya. N yɛb lunda ya. O yihirila o ni yɛn yihi shɛli ka zaŋ din kpalim maa n-ti nachimba maa. A nya ya, Naawuni zuɣu, a nya a ni niŋ shɛm maa laa bi viɛla. M bi viɛli wula? A wula di ni ti zaa pirigi. A kahi n-kali, m pirigi wula? Ka n kali ŋɔ. M pirigi wula? Dindali yɛn nyɛla biɛɣuni sokam sa yɛn kpali o kpabu. Wai, n yɛn yɛla mi a? Ŋɔ n-nyɛ a yɛn kpi ka piri. Ŋuni? Yiɣisi ka ti Ŋuni chaŋ. yɛn kpi ka piri? Ɛɛ, n ŋɔ ya. Nyama tia di yɛli ma, a wum mi o? Tia di yɛli ma, a kahi n-kali. Ka n kahi n-kali ŋɔ. A ni kuli yiɣisi na, Sokam yɛn kpali o kpabu. Ɛɛ, sokam kpam o kpabu. Biɛɣu la nɛ nyi kpam a kpabu ka ti gba kpa ti kpabu. Yɔɣu ni daa booni la deei Gonjabirigu. Dama bɛ daa na a ŋmɛrila tuururururu o be zaŋgo ni, tuururururu o be zaŋgo ni, tuururururu o be zaŋgo ni. Ka n dolisi hali ka a nuu ti dolisi. Tuururururu o be zaŋgo ni maa, Gonja maa ni daa pun yina maa, bannim zuɣu ka di pun yina, man mi gbiŋgbɛri maa zuɣu ka ba ni ʒili na. To man pa gbiŋgbɛɣu, man mi, man ni yɛn ŋme deei Gonja shɛm, gbiŋgbɛɣu gba ku tooi ŋme li. A niŋdi ma nyina nyɔri chama. A zom nimaani. Gari ka ti kuli. Ee, chamiya. Biɛɣuni ka a sa kpa a kpabu. Ee, a man zaŋ kpa n kpabu. Nyini, biɛɣuni so ku kpuɣim deei gojiŋgbani maa yina ka ti ti sirigi deei dɔhindi ayi, ti yi dɔhindi ayi n-kpe kukuo, n-yi kukuo yaa n-kpe jɛkara yili, n-yi jɛkara yili, ee, n-kpe deei, ee, kalipɔhim, n-yi kalipɔhim. N kpe di nyaanshɛɣu, n kpe zaaka zaaka, n yi zaaka zaaka yaa, n ti a lahi labimina. N labimina ni n wum a ni yɛn kali fɔn shɛŋa maa, ka n gba sa kpe nimaani. N kɔri ti duba la Naawuni zuɣu, a ni nyɛ bɛ shɛli, a ni nyɛ ni kali fɔn shɛŋa maa. Eh, n nimbili so nya nimaani, a nimbili ni nya. Fɔndi maa ti yɛn piri li mi ti taba. Dakurili maa ni su, ababu maa ni su, what? A bi su dakurili, eh, di ŋuna a yɛn su dakurili ku yiya, Alhaji Yahaya ku yili maa. Alhaji Maida, eh, m ba Yahi Chaamani, Alhaji Yahi Chaamani ni deei Siman Zoli kuɣili ni Lidira kuyili ŋɔ, Alhaji Lidira kuyili ŋɔ. Vaasi, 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 naɣizu ŋɔ ma ni su, nyingo kpabili ŋɔ ma ni su. Tia, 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 a ni bela kuyiya maa polo ka a beni. Ka a mi yɛn bela dee. Woi, daa maa ni gba ni kpɛra ma ku yiya maa di yɛn malila dabisili dabisili. To shiri ku pili m maa. Ye shiri ku pili m Ai, maa. shiri ku yɛn pili Chɛ maa, ŋuna. ya shiri ku Ti pili yɛn m maa. ti yɛn labi taba napɔŋ tin ti ma shɛm. Ti, ti niŋ tab ka m be ka ka. Ti niŋ taba m be ka ka. Bɛ alahi ni nyin kpama kpabu. Mali ti pihinu maa na, liɣiri maa baa. Ba, a di chani ka zaŋ da. Chɛ ma, chɛ ma, chɛ a niŋ ka n gba chɛ n yi yi ti bala saa ni ta. Oi! A yɛ binshɛɣu mini ya sometimes a ni niŋ shɛm a niŋ ka a vi ka a dihiri ma ŋɔ bee a mi ni vi ka a dihiri ma vi ka a dihiri ma ŋɔ maa. Naawuni zuɣu a nyɛ nyini m mi ni nyɛ nira shɛŋa maa vi gbaai ma pam. Wula? Fɔŋ ŋɔ ni zaa bi yɛli ni a ʒi paɣa laɣibu. Suɣuri n-ti niŋ ka m mini a be shɛm ŋɔ maa, di niŋla niriba lahishibisi. A ni niŋ shɛm hali nti laɣim ka n yɛla yaa a laɣirila paɣiba ka a naai bi laɣira. Wula ka n gbaai nɛma a duu maa? Ah, ma di nyɛ ŋɔ ŋɔ, m ma n-sa puhi, m ma m-puhi jiŋli ka yiɣisi yi ka chɛli maa. Bini o Wula ka a mi yɛn puhi jiŋli a duu? O ka duu? Wula ka a ma ku yɛn yi o duu n-kana a duu nti puhi jiŋli? Din ŋmari ʒi shɛli din ka ŋmabu. N daa lan nya liiga bini ŋɔ India wear wardrobe ni a ti ya ka dola li n-dola li n-dola li ka di ni Valentine gift ka Valentine na bi paana. Abba. Abba Fifa. Wula ka a diri ma amaana shɛm maa? Wula ka n di amaana? Ni bi diri amaana a bi nya Naawuni ni gbaari biɛɣu kam tiri ma. Ni bi diri amaana maa ka zaa suhu yiŋga maa a bi nya Naawuni ni gbaai dari tiri ma. Wula ka n nya maa? A na mi n-nyɛ mini doo. A na mi n-ku ka a ti n sambani ni nti nya doo lahili bee ka a ku gbahigi m mini doo. Naawuni zuɣu, to a yi ni nya nira shɛm ŋɔ maa. Because n daa zami ya kaman yi ti lan nyɛla a bini maa, m mi na ti yɛn chɛla taba. Zom Naawuni, man mi a ku tooi ku. Ka wula ka ma yɛn zaa suhu yiŋga, ka yɛn zama suhu bɔbili wula? N ni ku ʒe ŋɔ paɣa danja dini lee di ma yuli m-ma bee bini maa bi niŋdami nyaɣisim? Zom Naawuni di yi bi para ka a yɛli ma because man sanyina a ni okay n-ti ma. Ka wula? Ɛɛh a Fifa wula yɛli maa bɛ a pa n zuɣu a bi wumdi nyaɣisim. Ka fara di yɛrila ŋɔ a ni dihi bihi vi ɛɛh ku zaŋ bahi m mi ni kaman a ni yɛri shɛm maa ŋɔ paɣa n-nya paɣa kam ku deei lala to zuŋɔ ti ni ʒi tam shɛli kaman bɔri ni ti ku Naawuni alikauli a yi ti lan nya m mini paɣa la nyin kuhim ma suwa. Naawuni zuɣu man gba yi ti nya a mini doo, doo man zabiri mi pam. Man yi ti nya a mini doo, to Naawuni man ni man ni tooi kpuɣi dɔɣi n-fiɛbi bɔɣi doo maa zuɣu. Man ŋuna man nyuli ni niŋ, man nyuli yi ku yiɣisi shee n-ku. Di zuɣu yɛn yɛlimi ka daŋ zuŋɔ maa ti kpaŋ taba alikauli, amaa ŋɔ a ŋuna ti zaŋ li bahi m ma bini m-bala, ti zaŋ di ŋun bahi ka ʒini mi ka ŋmaai maa. Di zuɣu zom Naawuni. Kaman yɛn ni ti kpuɣi ma alikauli maa. Man mi mi ni dindahin shɛli kam ka a ni nyɛla a bini maa, di mi bɔra pam. Yurilim shɛli din be n suhu ni n-zaŋ kpa a polo, man ku saɣi ka a nyɛ m mini doo dindahin shɛli kam. Amaa dee man ŋuna m ma yi ti lan kpɛna, n na bi chirigi li n-ŋɔ o nɛma ka n na ku gbahira, ka di nyɛla ʒiri ka a ŋmara. M ma yi ti lan kpɛna nti nyɛla Naawuni zuɣu dindali ka ti yɛn chɛ taba. A mi gba yi ti gbaagi m mini doo ka di nyɛla n sani ka lala yɛtɔɣa maa yi, nyin niŋmi kaman yi niŋ ka ti tooi chɛ taba. Lala alikauli ka n gba gbaag a. Ashatu bɔmbala mali mali, Mayama bɔmbala mali mali. Ashatu bɔmbala mali mali, Mayama bɔmbala mali mali. Adisa bɔmbala mali mali, Mandi mini mm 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 atishe eh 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 eh. Mandi mini mm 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 atishe eh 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 eh. Saya saya gumado, saya saya gumado. Mayama bɔmbala mali mali, Asatu bɔmbala mali mali. Mandi mini mm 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 atishe eh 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 eh. Nyahimba yaɣaya, nyahimba yaɣaya, nyahimba yaɣaya, nyahimba yaɣaya. Sabi. wum. Ajadu bombala mali mali. Saya saya gumajo. Adisa bombala mali mali. Mayama bombala mali mali. Nabiba bombala mali mali. Mayama bombala mali mali. Asetu bombala mali mali. Ojo saya saya gumaju. Mayama bombala mali mali. Adisa bombala mali mali. Salima bombala mali mali. Atiṣe zungule puuni, mani mini panugbana kunku. Atiṣe zungule be puuni, zungule be puuni, mani mini panugbana kunku. Adisa bombala mali mali. Mayama bombala mali mali. Naje saya saya gumaju. Mayama bombala mali mali. Adisatu mayamatu adibatu. Mayama bombala mali mali. Ajo saya saya gumajo. Mani mini panugbana kunku. Atiṣe zungule be puuni. Mani mini panugbana kunku. Atiṣe zungule be puuni. Zungule be puuni. Zungule be puuni. Adisa bombala mali mali. Ajo saya saya gumajo. Mayama bombala mali mali. Adisa bombala mali mali. Mebulatu bombala mali mali. Ajo saya saya gumajo. Mayama bombala mali mali. Paɣa maa. Ma bala bala. Ba ai. N gba yaɣa la. Zomni maa ni. Bia mini ninkurigu ni limti paai bia mini ninkurigu diri bindirigu a ŋmaarila bini bini bɛ ni ŋmaari pa pam shɛli. Ba nyama bɔ ka ka nyam bɔ. Zomni maa ni ŋman bela. Ba ai. A ti na yɛn ŋmaari mi tira ka bɔra gbaama. Ba ti yɛn ŋmaari n ti taba. Wai ni gun kuwa. Ba ka la niŋ ka ŋma maa taa. Ba ka la tuma bɛla. Nyam ba bɔ. Ba n to bɛla. Na buwa gba yaɣa la. Ka di tarigi m-bala. Ni bɔ. Mba, man nyɛla n na bi taɣi. Zomni maa mi. Mba n na bi taɣi, nya ti taɣi n na gali jɛŋ ka mba kpali. Mba bindirigu yɛn yɛn na mini a dapali diri ka a yi ti kpuɣi bindirigu niŋ di ni, di ka vi. Mba chaɣ ŋmaai yim pahi. Ka zo ka ti nya yi bɔ n fiɛgi. Kanu. Mba to ŋmaai jɛya ti ma. Ŋmaa ba bɛ ya. Mba taɣi. Alama. Mba, n ŋmaai yim ti ma, m bi taɣi. Shɛjɛbili ŋɔ. Ɛ nyɛma. Yo, niŋ kom pa paali ya. Ai, mba saɣaya. Naawuni saɣaya. Nyini. Ni samba na ti paɣa nua saɣaya. Yaa paɣa ŋmani maa. Yɛli yi samba puuni ni paɣa nua ni saɣaya. A bɛn paɣa ŋmani maa. Mba ma nyɛ bia ŋmani maa, a gba paɣa n li. Ai, mba yaa. A noli bɛ ka jɛhi fo noli. Mba ma noli, a noli ka n siɣi. Ai, nyini. A noli ka n Chɛba, siɣi. chɛba, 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 chɛba. Nua la wula. Chɛba. Ba maa n lee niŋ nyin paɣa n kuriga maa yaa bongo kpulli, n ni zaŋ bongo kpulli pa duu maa ni. Naawuni tim ti alizanda. Lɛm na alizanda kom maa ŋɔ n-ti ko yɛn beni ka ti yura. Tia, a mini a zo alambulo alaafee ka n boli ya yi mi boligu maa yin kana ni shɛba maa di niŋ ma nyaɣasim pam dama yi doli boligu maa ni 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 bɔrili shɛm. Ai dɔɣiri kpɛma din dee nyɛla mini alambulo tɔɣisigu zuɣu ka a boli tina ku mali bɔra ma mini alambulo pala ba yɛn. Yes, my lord. Tɔɣisi. Ai. Din dee nyɛla maligu zuɣu ka a boli tina yaa. N pala ŋun yɛn bo maligu n bi bɔri maligu mini o sunsuuni. A bi bɔri maligu shɛli N bi bɔri muna maligu su. Man pun bi bɔri li Hali ka ti duma la Naawuni ti kpubi o tiŋgbani n bi bɔri ni muni o ti tɔɣisi. Alambulo niŋmi safirila. A bi puhiri jiŋli. Ka n jiŋli maa di dan beni ka di bala, di dan deeri ka ba. N bi bɔri tɔɣisigu maa mini o. A nya ŋumbɔŋɔ ŋuni ya, eh? Hal di ku pirila ni mini o laɣim zani jiŋli ni m-puhi jiŋli. Ai, tia. Safirila ni piri bala ka n chaŋ Tia, ka di zo ka n boli ya. Alan bulo, ka di zo, yi kuli shɛba maa, ka di zo ka n boli ya. Ʒɛmani sooŋa, ʒɛmani baangbaaro. Ʒɛmani baangbaaro. Taɣibu ni ku taɣiri maa, n nya ka yi mini yi bihi ŋɔ maa saha shɛli kam jɛma yɛn diɛm yɛrila goonje ŋɔ maa. Yi mini yi bihi ŋɔ maa n-chana. Di di viɛli pam yi mini ba ni chani ŋɔ maa. Ihin, amaa n dii zaŋla sɔŋsim shɛli n-zaŋ tin ya, sɔhi biɛɣu ni ka di sa yihi ya. Bihi ŋɔ maa ni doli ya chani goonje ŋɔ maa ŋmɛbu maa, di di viɛli ka bi viɛla. N di bɔri ya ni m boli ya na ti zaŋ saɣisigu ti ya, ka yi bo sɔŋsim zaŋ ti bihi maa, sɔhi biɛɣu ni ka bɛ sa gbibi ya. Ka gbibi bihi maa? Ihin, bihi ŋɔ maa, yi bi nya bɛ tab ni chani shikuru? Yi bi nya bɛ tab ni chani makaranta? Ka wula m-bala ka yi ku chani goonje ŋɔ maa ŋmɛbu maa, ka kahi ba pahi yi maŋ zuɣu n-chaŋ ti n-deei m-be goonje ŋɔ maa ŋmɛbu shee? To zaŋya lala yɛtɔɣili ŋɔ maa shɛli ni zaŋ yili ŋɔ maa ka yi gbaai li chibi. Ban ku wum nyɛla n ku wum. A bi chaŋ shikuru ŋɔ a bi beni. Ai. Ka ni bi chaŋ shikuru maa n bi beni. Alan bulo. Yawa niriba ala beni bi chaŋ shikuru ka beni. Ban daa chaŋ shikuru maa niriba ala n-nyɛ ba. Ti zu juma ni ŋɔ ti bi gari ba ti bi ku bukaata gari ba. Ee Alan bulo m bi zaŋdi mi yi tooi che ka bi chaŋ shikuru maa yaa. Shikuru ŋɔ maa yi yiɣisi ka bi kana goonje maa ŋmɛbu shee di bi chihira. Alan bulo o yɛlimaŋli wumiri o to pam. O ku wum. Mi ni m-bala maa goonje kpɛrisi. Yi ni m-bala maa goonje kpɛrisi. Ŋɔ pa goonje kpɛrisi. Ka goon yina yi ni m-bala maa. Ŋɔ maa di Yi bi paala. ti goonje nima. Alan bulo Ma ŋɔ maa paala. yawa ti mi ya mi. Yawa bin ku pa goonje nim ka ŋmɛri dee goonje nim maa bi beni mi. Fafa doo fafa doo daa be yaŋɔ n-ŋmɛri dee goonje. Wula ka o daa yiindi o yila maa. Bɛ nim maa mi mi gba paala bɛ zuɣu maa. He gondi viɛnyɛliŋga, man yɛbiro daa nyɛ de yɛmbahi naa Ya Musa, ka o ŋme goonje maa ka zali ma. Alambulo, bɔɣili n ku nya n-zali a nyaaŋa ka ʒiya n-tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli a ni ʒiya Wula ka n ku tɔɣisi? Wula ka n ku tɔɣisi? Alambulo, Ai! Chɛ a bi yɛli yɛtɔɣa ka a wum fa. M pola Naawuni ti ni niŋ tab shiri ku ya ŋɔ. Alambulo, Naawuni ti ni niŋ tab shiri ku. Ai! A kuli pila maŋ shiri ku. Ka naɣila ʒiri! Ka naɣila ʒiri! Alambulo. Yi biɛbi biɛbi ka n be wɔb. Mo zaŋ ma maa ti tin ya ni niŋ ma shiriku. To amaa ti zaa ni niŋ tab shiriku ka lala ka n yɛbiri o daa nyɛ dee ya ba la ya Musa. Ka yɛlimaŋli maa kpɛhi o N bi biɛhi li goonje maa ŋmɛri li maa. Goonje maŋli n-nyɛ ma. Alambulo, di paala. Yi yɛbiri o daa zaŋla furafura biɛɣu bɔhim ka yi ti bɔri ni yi yɛn ni goonjenim nyɛ ya. Alambulo. Goonje bɔnim lee nyɛ ya. Tia. Nyin kpaŋ maa maŋa zaŋ kufuo tɔhi tɔhi ŋɔ shikuru yaa. A bi nya n zo baa mini o kuli n zo baa mini n zo baa mini titali. A bi nya o bihi maa zaaha ni niŋ abarika shɛm. Shikuru maa ka o lihi ba ka bɛ zaa chaŋ silimiin tinsi maa. M biɛli, hal di ku zami ni n tɔhi ni n tɔhi deei kufuo shikuru ka o yiɣi o chaŋ shikuru maa bee yiɣisi ka o kana ka ti chaŋ goonje maa ni ayi. Bala ka n chɛ ka o chani classes bɛ mali binshɛɣu bɛ yi yiɣisi shikuru na bɛ booni li classes ka bɛ lan labisi ka bɛ lan labi ti ʒiya karinda. M paɣiya ka n di wahala n niŋ o ni sɔhi biɛɣu ni ni ŋun yi lahi ka a nyina bili nyin gba n-sa ti yuuni o ka o nyina vuɣira. M paɣiya m biɛli. M paɣiya m biɛli. Yɛm bela bɔbigu ni. Amii m paɣiya m biɛli. Yɛtɔɣ shɛli m-beni ka m bɔri ni n yɛl a yaa. Zuŋɔ nir dɔɣirila bia ni bia maa ti gara. N yɛn yɛl a mi, n yi ku lahi niŋ binshɛɣu nyin niŋmi li. N yi niŋ binshɛɣu shɛli kam zaa, nyin niŋmi li. Domin sunsuun ŋɔna zaaha mi ni nyɛ ninvuɣ so, ka mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, ka sunsuun ŋɔna n-kpe kani. Di zuɣu yi ku niŋ binshɛɣu shɛli kam zaaha, nyin niŋmi li. M bɔrimi ni a yiɣisina nti gari n tooni. N ba, a yɛn niŋ a ku niŋ binshɛɣu ka man niŋ li. Ee nyin niŋ ma. Man niŋ li. Ee nyin niŋ ma. M ba niŋ li. Ee nyin niŋ ma. M ba to man ti yɛn yiɣisim na n-gari a tooni. Ee. Biɛla ka nyin na niŋ maa m ba. M bo fa. Niŋ ma niŋ ma. Niŋ ma man bahi a noli. Hali ni bi niŋ shɛli gba nyin niŋ gari lala. Maa wumya. M ba wumya. Ehe. Yɛlli kam zaa ha. Yɛlli kam zaa ha ka a kuli yiɣisina. N yi kuli niŋ shɛli hali ni bi niŋ shɛli gba nyin niŋ ma. M bahi a noli. Eeh. Chɛm ha ti deei. N kpuɣi deei binyɛra la. Neen shɛŋa so chaŋ a yi sɔŋ kpɛhi sa maa. Yimli n vali sɔŋ ka ti niŋ ka chaŋ daa. Yiɣisiba. Abba, a nya ŋɔ, ya ŋɔ teela ni ŋɔ maa ni kpalim la n zaŋ a lebu shɛli be di shikuru bihi ŋɔ nɛma ŋɔ ni n na ku ti a liiga ni a she bakɔi dibaata ka jinjam din yi di pahi fa. A Kufuor! Kufuor! Naam. Kamina. Naa Kufuor. Wula zuŋɔ a bi yɛn mali shili chaŋ shikuru? Shikuru liiga maa n-chee. Nyama ka zuŋɔ deei teelanima la. A yi zaŋ bini ti o, n daa ti daa ku niŋ ya maa ka n ti deei n dala tani ŋɔ n-zaŋ ti o, o deei shɛm a zuŋɔ bakɔi dibaata m-bala. Ni yi maa ka n doli ha ti deei ya ni n zaŋ na ti ti a ka a deei, a na deei ŋɔ maa n-chani shikuru maa, a wumya bɛ o? Ka n lan mɔni ti yi lan yi n-chaŋ chaŋ gili wundaba ni yi lan zo ti nambɔɣu, ka n she jinjam maa pahi, a wumya bɛ o? Kufuor dim suɣilo nyini n-ku bala nyini n-ku bala nyini n-nyɛ n nimbila. Jaande, a yi chaŋ shikuru nyin kpaŋ maa maŋ ka a karinda, a wumya bɛ o? Iin, nyin maa n-ku bala nyini n-ku bala m bi gaŋa, dinzuɣu n suhiri a mi di doli a taba maa, a wumya bɛ o? Nhim, chɛli diɛma ka kpaŋsi shikuru maa viɛnyɛliŋga dee yɛn chaŋ di zuɣu deemi deei kpalan pishinaanu ŋɔ a yi chaŋ shikuru yi ti yiɣisi a gbaai ka a pii da koko kpalan pia ka zaŋ kpalansi anu da kulikuli a wumya bɛ o ka chɛ deei pia maa bɛ puhi a zafari saha ka a deei A da wasa wasa a wumya bɛ o? To yi chaŋ ka a ticha ti yɛn yɛli a jinjam ŋɔ zuɣu nyin yɛn ni din na beni m-bala yaa ni o pahi n suɣilo a wumya bɛ o? Paɣa kpani a paɣa kpani tongo ka n bɔri paɣa haba nice ah nice Hey, nyini. Nura. Mbaara bɛ ni na ti niŋ binshaɣu ni man gba niŋ li. Ŋɔ maa ka yi dimbɔŋɔ maa ka n daa ni yi ti niŋ nyin niŋmi li maa. Mba ai maa mi daa yɛn naan ti niŋ binshaɣu man niŋmi ka yɛn yɛ ma na niŋ gara. To di zaani ka n zani ŋɔ maa. Nyini kpibu bɔŋɔ. Oi, mba, dama o ŋun zuɣu ka n yi wali n-ti wali m paɣa Naawuni kuɣa o nya sheeku. Oi. Yaa ti dɔɣila Naawuni. Bia bɔɣa ti dɔɣila na. A m paɣa, a fali ka n di. A fali ka n di. Nyini, a ni tooi pa sikule to? Aa, m ba, m pa sikule to zaa. Ni ku tooi pa sikule to, n nuu ŋɔ mi di ku tooi pa sikule to. N zaŋ a nuu pa sikule to? Aa, Calculator. Abba da mutanen duniya rayuwar duniya da wuya. Rayuwar duniya da wuya. Kana da shi ma baka futa ba. Baka da shi ma baka futa ba. Kufuor. Kamna twi. Tamale daani paɣa gbun jaɣali lana. Tamale daani paɣa gbun jaɣali lan ŋɔ yaa. Kufuor. A nyɛ ni boli a maa na yaa. A daa mi ka ti mini a ba Alambulo ni o bia Obasanjo n-daa gɔra. Zuŋɔ ŋɔ din ku niŋ ka corruption galisi luɣili kam ka corruption gba ti tom lan be goonje tali ni. Corruption ku be luɣili kam la wula bɛ ni na ku kɔhi ti Ghana shipi titali ŋɔ ka ti yɛri ŋɔ so na bi garigi di yɛltɔɣa ka nyin ka nyin Alambulo a mini a bia ka yi gba zaŋ lala corruption maa na n-kana nti lan be ti goonje tuma ŋɔ maa ni. Ti yi niŋ ka kana ti bi baŋdi di yɛla soli, ti yi nya liɣiri maa o diri li mi. Dinzuɣu pumpɔŋɔ ni yɛn yɛli a shɛm a shikuru zuɣu kam n-deei m-pa bɔri ni n yuliyuli n-nya ti ni yɛn niŋ shɛm ka a shikuru maa ka di di tooni. Dinzuɣu di yi niŋ ka ti chaŋ daa maa ni nti ŋmɛri nyiŋkpaŋ maa maŋa, a wumya bee o? M bɔrimi ni a dahindi waa maa ka di nyaɣisa. Eh? Ka vuhirigu kam ŋun ʒi daa maa ni ka o nya ka bɛ yura ka bo chenjina, di saha ŋɔ a shikuru ŋɔ ku ziligi. Ka n di chihiri ni bɛ bola John Mahama. Ehe! N di bi zaɣisi ka a lɛbigi John Mahama. Eh, tururu nima bɛ yaa kana. Mabiya tururu nima bɛ yaa kana. Tururu nima bɛ yaa paana. Ba. Ba na kɔŋ yaaŋa sinima ba kum mali mi. Ŋɔ bɔhi na zaŋ bi maa yi baa dina ti zuɣu yi niŋdi ba bi nyɛla a gba tiŋ ka a zaŋ nimdi guba ni zuɣusaa. Viɛla la. A yɛn dimi binshɛɣu ka a bi yɛn di a ni ku gba luɣu shɛli polo ŋɔ maa nimaa ka a yɛn gbahi hali ka yuŋ ti sabigi. N ka liɣiri m ma liɣiri n ku ti a n shijibili n nya a ni bohindi binshɛɣu ŋɔ maa din wuma pam. Lihiri bɔla maa ka a lihira chɛmbari maa sirila bi ku zo n kpɛ nimaani maandi bara maa bi pirigili n nyɛri shɛli a ni bori ni a nyɛ maa din ka bi nyɛ ka koŋ bi nina n ʒi nimaani maa. N ba nyiŋ na binyahari ayi n ku bɛ n diri a laɣari din ku pa bindiri nyaɣasa naɣala paɣaba a ni ku ʒiya ŋɔ paɣa ni a ku kpɛna Gburigburi ŋɔ mini paanu ŋɔ a yɛn zaŋ li mi daagi o ka n ʒiya ka kum mali ma. Shijabili nya a wumi bɛ o. maa shijibili nya. To tii maa m-bɔŋɔ, a naŋgban bia n-toli nyɛ kpaɣila di zaaha m-bahi. Nyama, a nya a ni be biɛri shɛli maa. Bɔhim beni na! Bɔhim beni na! A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di tuhi ni bia yɛli lala yɛtɔɣa. Wato mani, binshɛɣu bi diri n liɣiri. Ma, nyam gburigburi shɛli a ni nyu ŋɔ, din daa nyɛ paɣaba paɣaba n-kana ŋɔ, a naan yaa zaŋ li daa ba. Bɛ mi m-pili li viɛrigi shɛm m-bi di, ka yaa yaa ti ma laɣiri ka n di, ka a zaɣisi nyama n-kpaai gburigburi shɛli bahi ni di nyu li, n di yɛn nyɛla energy. Shije dan durwa ka a a ba na pan din yɛn tima ka nyɛbi bi a ba na pan din yɛn tima ka nyɛbi shije bi ŋɔ nyɛma dan durwa yoli. Na sa malama pana kalama Sakula malama pana kalama Kodu malama pana kalama Shinkafa malama pana kalama Bole malama pana kalama Malama pana kalama Wache malama pana kalama Nasa malama pana kalama Kodu malama pana kalama Kodu malama pana kalama Wache malama pana kalama Shinkafa malama pana kalama Aduwa malama pana kalama Bishaka malama pana kalama Shinkafa malama pana kalama Wale malama pana kalama Aduwa malama pana kalama Nasa malama pana kalama Shinkafa malama pana kalama Bishaka malama pana kalama Nasa malama pana kalama Aduwa malama pana kalama Aduya puni bishaka malama pana kalama Shinkafa malama pana kalama Kodu malama pana kalama Nasa malama pana kalama Wache malama pana kalama Mini malama pana kalama Wache malama pana kalama Bishaka malama pana kalama Man call man. Credit ma pa ma ka se. No one chance. Kai, daɣa bia ŋun ba saŋ ka o dina maa bia ni gbunni nabchaɣu n dolli n ti yihili n yaa tariga. Kai, ka n yihili ka bi ti ma alaafee. Kawula. So. Wula ni yiri maa ban tima na boli ma labisina. Ai. Kan baba wes n nyɛli n baba ŋuna kwaasi n nyɛ o. Mi ka coins n ta. Coins din yaɣa yan san ka n ʒiya ŋɔ. Oh, ka bi ka boli ma. Man jɛla man a nyɛ n baba. N bi baŋ a mi a biɛli bala bee a boli bala. Saha kam n nyɛrila n kpɛri n ba sani ka n yuunda ka n suhu gbaaga ka n di ko n yɛla ka zuŋɔ ka n tooi nya a chance ni n yɛla maa. So n yɛltɔɣa maa wula ka a nyɛli? Nyini yɛltɔɣa bɔɣa ti yɛli ma ka di ŋmanila zahinli ka n dɔni zahim ma. Ka gom ka a gbihi ka ti ku zam ka n yɛla maa. So n ni yɛli maa m bɔri ni a yuli di ninni n-nya m baaba ŋuna vaam o ti a baŋ a yɛli. So ka yuli n yɛltɔɣa maa ninni ka nya difference. Nyini n di ka fiila pam ni n diya a bi miligi n tooni naan ka a ti diri ma fiila shɛli maa ni nya a nuzaa tapaɣa Naawuni zuɣu ka bi dana. Nyam bia ni ti di ma fiila ka n suhu yiɣisi shɛm. A nya ma ni a taba bi zabirila n zuɣu ka n kana ti nya a ka n suhu gbaagi a ka n yɛl a lala yɛltɔɣa maa. A nya m baaba? First o naŋgbani di yɛmi ka tɔɣira. M ba ni gbihira zuɣu daarila o noli. Cham naa ʒiri. M ba dolindila dolintiŋa ka n yɛra ka a bi bilivira. Nyini ŋun ku ŋma zi shɛli pa o baaba ka ʒiya. Zuŋɔ ka mini a baaba beni. A ni ku ŋma zi shɛli ni a baaba duundila dulim m mini o ni beni zuŋɔ n-nyɛ li. Ka n kanna o sani ti gbɛri gba, n na ʒi nya ka o duli n-duli n tiŋa. Bɛ tiɛhi ni m mini o beni nti gbihira ka o naŋgban yɛya. Shee jɛbili zaa. Ka so n-yɛn yɛla, Poor girls la n-yɛn ya, bɛ yɛla yɛlimaŋli, yi bɛn trust ka chani doli ʒiriʒiri maa. Ɛhɛn, so ni bɔri a serious a ku doli o ka chani doli ŋun je a. A ni yɛn bahi o yɛn fɔɔki a mi ka zaŋ a bahi ka binshɛɣu ka o yɛn niŋ a. Nyam ʒiri, o fɔɔki ma ka zaŋ ma bahi, n chɛ ma ʒiri, a ku bɔri a yɛn yɛli shɛm ka n suhu ka di gbaagi a, di mi ku tooi niŋ. Nyam ʒiri, o yɛn fɔɔki ma mi ka zaŋ ma bahi. A nya yili ŋɔ, mani m yɛli ka m bahi be di ni maa. Nyam ʒiri. Zaawuni yuŋ a ni kana kpe a ni nya loorinima ni paakiri shɛm. A chɛ ma, a ni ŋma Di zaa ʒiri pam. mani n-su li. Maka m-be m-beni ka ama bɛn chaŋ. Yuuni kam bɛ ni ti kɔŋ chaŋ ama Maka, ama nuu yɛn be di ni ka n yɛra ka a bi bilivira mani shɛta boy n-nyɛ ma. Nyam Yuli ʒiri. ma viɛnyɛliŋga. N ku yɛri ka o noli yɛbisiri sam. Nyam ʒiri. Chama. Amadu, laɣiri, laɣiri ka n kɔŋ zaŋ sɔŋ li tabis. N ni chaŋ n yɛli ni ti zɔbila kaman n ku kpɛhimi ninshɛli ŋɔ maa. Next time, a yi ti lan boli ma zali, n ni nya binshɛɣu din yɛn niŋ. To n guli a mini a tizɔli maa. N gul o. To a ni ti lan taɣi ma zali, eh? Ai, chɛ ma, to a nini ni nya. A nini ni nya binshɛɣu din beni. A taba nti yɛn yɛl a yɛtɔɣa ka ni nya li. Bia ni gbuni yi ku nya ŋɔ n ŋɔ ka ti ku bɔri paɣa yɛn paɣa zaa ai ka a chaŋ ti zaŋ bi miɛla miɛla na ni a toli yim ka chama irin fuck ways ai. To a nya binshɛɣu yaa, man mini n waasima nim be yili. Waasima ma o niŋ fucking pam. Waasima maa, na a nya di ŋmani ŋun su yili ŋɔ ka ti beni. Yili maa man suli di gbana do duu. Ka man chaŋ ti zaŋ o na n-je ni n kari o. Because o ni kari o, o ku lahi nya dibu di. A nya laa o? Ɛhɛn. So di zuɣu ka n ku bɔri ni o baɣi ya n-nyari bɛya bɛya dira. Waasima maa o niŋ fuck pam. Ka ŋun nyɛ a waasima maa? Nyini n-nyɛ waasima ka bi baŋ o. Ŋun nini ni ku nyaɣi n kɔbiri maa. Ɛhɛn. Ŋuni m-bɔŋɔ maa? Ai, ŋun bala. A ni ŋɔ, o dɔndila waasima yili ŋɔ. O pɔhim yaɣiya. O nyama, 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 ai, nyam yɛltɔɣa. Di zuɣu ka n tooi bɔri a yɛltɔɣa. Ai, to ŋɔ ka ti bɔri paɣa. Wɛɛya. Aya. O, di ŋuni yaa, chaŋ ka chɛ ba, bɛ a bi nyɛla. Chaŋ, chaŋ ka chɛ ba. Nyama, hali gbuni maa yɛrila yɛltɔɣa, nyama. A chama, chama, chama gbuni. Ai, ai. O, ʒee ka ka zaya. Ka paya ti ni daa yino waɣisima nima. Bee wula ka a lan lihiri a dabba maa? Ti chaŋ. A nyɛ bia ŋɔ? Eh? Naawuni zuɣu binsaa ni chibo. O ni kpuɣi sona maa, di lan maa ku marigi o. Kpɛri shɛli bɛn ka bia kpɛli, o ni saɣim. Naawuni zuɣu n ni bi larigi ma. N nini ku marigi bam, amaa ni kpe yina nya nyɛ zuɣu n ni bi larigi. Man a nyɛ na amiliya ŋɔ yɛltɔɣa maa a mi ni mali doli ŋɔ maa a mi doo ŋun yiɣisina ka ni bɔŋɔ maa o takaa zaa nyɛla kaman ka o nyɛ paɣa paɣa suŋ kaman bɔŋɔ jilima lana ni paɣa viɛlli ka n ʒiya ŋɔ maa n-niŋ amiliya. Di zuɣu di bi tu ni n yɛri amiliya ŋɔ yɛltɔɣa ka mali li vuri tiŋa. Lala maa di ti yɛn ŋmanila kaman di bi viɛla. N daa fifa, a mi ni man bɔri amiliya ŋɔ maa yɛltɔɣa n-gari nyin ni bɔri li shɛm. Di ŋmani ni man ni lihiri li gba nyini m-mali li vuri tiŋa. Aba. Ai, leefu yi kahim ŋɔ maa ka yayi zaŋ wuhi ŋɔ maa ka di ŋmani di yuumi. Di ŋmanila niriba nyɛ nyɔndimi. Fajima, kaman paɣaba puuni, man yi lihira m-pa anabi ni pa Naawuni. Amaa ni ʒiya lihira maa biɛhigu kɔŋko wuhiya ni a do alijanna ni. Ka shɛli jilima kɔŋko nyama ninvuɣ yoli m-balibu kam puuni a karim ni. Di zuɣu man ni ku lihi, man lihimi kaman man gama wa man ku dihimi tabili yaa do alijanna ni a na bi kpi n zuɣu bee m ma na bi kpi. Ba, di zuɣu di chɛ ka ŋɔ a nyama ni ku ʒiya nti teegi a nuu fa. To n di kɔŋ hali yi tiri gba ni kɔŋ la dibu. La ba yɛn ku ʒiya nti teei fa jima to binshɛɣu man kula tooi na. Di zuɣu a bɛ nyama a bɛ ka saha kam bɔri a yɛltɔɣa maa mi. Fa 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 jima. Naawuni zuɣu. Nabi. Ya fi ana wala. Ana wala. Foram na. Gafara. Bɛ an tiri. To, n bi nyɛ wuntaŋ maa. An tiri maa. Na. N bɛ fa maa yɛltɔɣa shɛli ni bɛni. To, luŋ na n chaŋ ya n bɛni. So maa mi bindira maa n-kpalim. So bindira maa ni kpalim maa di zuɣu a ku kpaŋdila a maŋa. N-gbaai yihiri hachi. Fa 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 Fajima Fajima Fajima. Afir. A nyɛ binshɛɣu m-beni yaa. A ni chaŋ tooni pam. Di zuɣu chaŋ chaŋ zaŋ chaŋ ka pakukuri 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 wai wai. Kenemongo. Heavyweight champion. Heavyweight champion. Now go to heavyweight, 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 heavyweight. Sheba Biene. Now go to. Na zo zuŋɔ ti bi tooi teei da shinkaafa maa n saɣa tam. Oi, Baba. Oi. Wula. Mami video. Oi. Bo. Video. Wa video no. Ba ka shɛli. Ni ti niŋ a ka video la din tɛhiri ma. Nyɛma nyini. Shɛjɛ bɛ nya aw bɛ bɛ o. Dan duuru wa. N'aw zo bi ŋɔ ya ya ne sɔn kuli bɛ ka bi ŋɔ tɛ kan de. A bia maa wula ka o muɣisiri ti shɛm maa. Shɛjɛ bɛ n bala maa. O Naawuni. N'aw zo. Cɛm ka ti kpe. Di nyɛla man ku lan kana yuŋ o. Ee cɛm ka ti kpe i ko nyɛ dibi yɛn di lala ko do chi siri ma. A shɛjɛ bɛ n bala i ko nyɛ dibi yɛn di ŋɔ maa n'a ko chi siri ma. Shɛjɛ. Weba. Biɛli mani. Ŋuni ŋun sani. N biɛla ti zo o ba. O ba Sanjo. O ba Sanjo. N biɛli mani. To yirina ya. N to. Okay, n yirina. N biɛli bi ti zo yɔ wa. N biɛli mi kpunkpama ŋɔ biɛni. N biɛli n tiri. Na karbi wula. Na n biɛli. N biɛli yili ku taai buɣum kpɛ ha. Nyama yili maa naa n nyɛli. Kai naa maŋmaŋ vuumi paai yili maa gbuni. N biɛli. Wula ka bɛ yaa ni nyɛ fire service bee n kpihirila buɣum. Oi, n biɛli di garila a maŋmaŋ yili taai buɣum maa. A maŋmaŋ yili. Yili tibinli yili nyɛni. Oi, lara. Kaman wula yili taai buɣum. N biɛli n daa bi gariti ka nyɛ a mini Fajima ni ʒiya. La zɔri ka diɛma ka n yili maa. Di mama diɛm la. N biɛli nimmohi ka n yɛra maa n ka diɛma ni ʒiya maa. N biɛli. Ka zɔri. Wula a ma alaafee. Oi, n biɛli ni di ka alaafee a naan nyɛ ni ʒe tindo duu. Ka wula ka ka ti ʒe ka yɛma yɛltɔɣa ka niŋ a niŋ wula. N biɛli man kam na ni ti biɛla n nyɛla Fajima mini n ba bin ku doya n ku nandi taba. N biɛli. Ye? N biɛli. Ei, zɔri. N biɛli man kam na ni ti yɛla. Wula. Man kam na ni ti yɛla yɛli Fajima o mini n ba Gonde bi bɛ duu nanda. Nandi wula. N niŋdi binyahari maa. Zɔri. Hey! Ye yɛla. A kana ti ŋmariji ni ŋmɛta paɣa ni chɛ ka bi zaŋ sukam kuhi a zuɣu ŋɔ saa. N biɛli yɛmaŋli kaman yɛra maa. Yɛmaŋ an bɔŋɔ nyin doli ma na ka ti chaŋ ka a ti nya. Fajima bɛ a baa duu. Ka di nyɛla bi noori o mi bee o a ba n noori o ka a ma baa ka ŋun noori o. N biɛli di ka yɛlibu n mara tia ka n ba chani laɣari paɣasara. N biɛli din zaŋ shɛli ʒiya ŋɔ n ŋɔ o kpɛhi paai 4 GS. Fajima bɛ a baa duu. O bɛ n baa duu. Fajima bɛ a baa duu. N biɛli o Ti n bɛ. dee chaŋ ka o kani man niŋ ma wula. N biɛli nyɛ ku sibigi n ti yɛn fiɛbi ma luhi. To n bɛ n sibigi ti fiɛba na. Yɛn kpuɣi a mi buɣi n zaŋ a chaŋ ka gbubi a naba polo ti chaŋ ti kpahi o kan ka n dii zaŋ a zuɣu fiɛba dikpuni ka a zuɣu maa buɣi. Fajima! Fajima! Hey! Ye, ye, sanma, sanma. Ye, sanma. zani. Yɛ, to ku zani kpe. M mi ni yɛn niŋ ba mini o paɣa maa shɛm ka bɛ yina. Bɛ di zuɣu ku za kpe ka n kpe nti baŋ ni yɛn niŋ ba shɛm ka bɛ yina. Bɛ di zuɣu ku za kpe. Ti yɛn yɛla kpaŋ maa maŋa ka a nyɛ do shɛli tɔri n tooi labi li. A waaya. Nyimbirim ba dama m ba ko n bala bia fiɛbi nira o zuɣu m bi mi ni yɛn niŋ shɛm n bia di zuɣu ku ʒi kpe ka n kpe ti boli ba yuli. Zuŋɔ tɔbili ni ŋme yili ŋɔ. Masa! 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 Ŋun pa ka tɔhi. Eh? Masa! Ŋɔya! Naawuni zuɣu! Eh? Ŋɔya! Masa, ta explain it! Ta explain it! Let me explain! Ta explain it! Masa! Masa! Ta explain it! Masa, ta explain it! Masa! Ka zuɣu a yab ni o bin piɛlli ni a paɣa ni o bin piɛlli ka chɛ ma. M ba Naawuni yɛlimaŋli ka man yɛr a maa. M ba man bɔr a ka yɛr a maa, a ni shiri ku chani niŋdi niriba paɣibu shɛm maa, bɛ ni ku ku a zuŋɔ zaa, a yɛn bela wahala ni. N ku ŋuni n-ku ma, ka yiɣi nya ma. M ba ma ka tahi ko ka bɛ kura. Dagɔr so daa be ti fɔŋ ŋɔ ni maa amaŋmaŋ mi o, Yaa Musa, ka bɛ ku o bahi shinshɛ bindi ni. Achima, a noli ni ka da kɔɣ noli. Naawuni din suhiri m-bala. Ka daa nyiya saɣisi ba. A ni chɛ ka bɛ bu ma buri shɛli ŋɔ ni yiɣisi na bɛ bu ma buri la ti tib o. M ba man daa chaŋ ti yi o yo ka ti saɣisa, domi a ni bɛn niŋ jia ŋɔ niŋdi niriba paɣibu shɛm maa, bɛ ni bi saɣisir a, Naawuni bi tim ku a bahi goota ni. A noli ŋɔ maa yaɣili n-nyɛ li. M ba nyin ni bɔhi shɛm ŋɔ yaa, ŋun dɔɣi ma. N yiri bi dɔɣa n-ŋɔ n di yihi poya ayɔbu n-ŋɔ bi zaŋ ma chaŋ ti dɔɣite chuɣu sani nti yihi poya ayɔbu. Ai, hali m baa chaŋ ka gbihiri gba. Amaa wɔb so daa ti be ŋ-ŋɔ ti fɔŋ ŋɔ ni ka bɛ kɔrigiri o lahi duɣu dali. O ti kɔŋ lu ni kim. Di tɔɣu boli kɔbiri. M baa ni di nyɛ dɔkta ka m ma nyɛ nɛsi. N di yɛn nyɛla dɔkta kpɛma. M ba ni di nyɛ nira kuha ka m ma nyɛ lomolana. N di yɛn nyɛla nim kpɛma. M ba ni di nyɛ piringa ka m ma nyɛ piringa. N di yɛn nyɛla soja. M ba ni di nyɛ MP ka m ma nyɛ MP. N di yɛn nyɛla gomnanti. Yili maa lee yiini maa bɛ niŋgbun chuɣu luŋa lana yuŋ noli m-be shɛm. Amaa yi di nya ashaawa ka a ba nyɛ amrɔba, din ka a di yɛn niŋ? Ooi, m ba bɔhiya. M ma ni di nyɛ ashawo ka m ba nyɛ anloba, man di yɛn nyɛ li la alambulo goonje. Nyama, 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 n yɛn yɛla mi a, n yɛn yɛla mi a. Di damdi n nyɛvili ŋɔ, a wumya bɛ o? Yaa di damdi n nyɛvili ŋɔ, a wumya? A nya ni ku deei zaani shɛli ŋɔ yaa? N kuli zaŋ mi ŋme n-ku a. A wumya bɛ o? A bi mi la yila garima nyini. A bi mi la yila garima gari ŋɔ polo, gari sani tooi, gari sani tooi. A bi mi la yila n garima. A ni tooi ŋma yila? Eh? Ni na ku zaŋ a wuhiri yil shɛŋa ŋɔ maa, a ni tooi ŋma li? Oi, ba bɔri ni n sooli ka a nya bee? Dolo kpaa. Ah, ah, naŋgban chuɣuliŋ, a yi mɔri ma.